organize le 25 septanm a lekol otelier d'Ebène. Nou pou osi debord lor plan politik, parski ou pou dakor avek mwa, ki tempo la so lor plan politik la. Me mo rapel nou bann oditer ki zot kapav apel nou lor 213 7777, 213 7777 pou poz zot kestion a Mamad Khodabacus. Me pou koumanse, Mamad Khodabacus, ki pou ena, explik nou seki pou ena le 25 septanm a lekol otelier. Le 25 septanm, pou ena nou gran kongre de zenn. E dan sa kongre la, nou pou ena PMSD Got Talent. PMSD, ou kone, enn parti inovater. Se nou tousel ki kapav fer sa bann zafer la. Kot nou donn lasans a bann zenn, bann ki ena talan, nou al detekte zot, nou donn zot posibilite pou epanwir. Parski ena bann zenn ki dan bann plas kot zot pa ena sa bann mwayin pou al epanwir, ki li enn danser, ki li enn santer, ki li fer slam. Nou pe donn zot sa. E dan PMSD, nou ena li. Donk, nou pou ena enn kongre politik de zenn, enn kongre politik. Enn kongre politik, wi. Ok. Nou pou ena so kote politik e nou pou ena sa Got Talent la. Got Talent, li pou enn parmi bann tem de sa kongre bann zenn la. Kifer nou anvi fer enn kongre bann zenn? E sa kongre la, le 25 dan lekol otelier Sir Gaëtan Duval a Ebène, se pou levennman dan septanm. Tou dimoun zot brake lor la, parski PMSD pe reini so bann zenn. E bann zenn la, zot anvi montre ki zot apartenir o PMSD. Azordi, nou tou kone, dan enn serten tan de sela, bann zenn pa ti tro interese avek politik. Azordi, ena enn flo bann zenn ki pe vinn dan PMSD. Kifer azordi enn zenn bizin vinn dan PMSD? Les mo poz ou lakestion. Kifer azordi enn zenn bizin vinn dan PMSD? Parski PMSD, li la, li konstan dan so aksion. Li ena enn vizion kler, li ena enn vizion net, ena enn lekip ki anvi travay. Nou ena enn lider, lapersonn de Xavier Duval, ki nou tou konn so konpetans. Zordi, Xavier inn afirm li, inn afirm li kom enn lider nasional, avek so commitment ki li ena, so lanvi ki li ena pou travay dan tou minister kot Xavier finn ete, li'nn amenn rezilta lor rezilta. Alor bann zenn, zot trouve, si zot kapav idantifie zot avek enn parti, si zot kapav idantifie zot avek PMSD e so lider Xavier Duval. Seki pe arive azordi, enn gro mas bann zenn inn idantifie zot avek PMSD, zot pe ader, zot fini ader dan PMSD e zot anvi fer enn kongre, montre Lil Moris ki nou bann zenn, zordi nou dan PMSD pou tou sa bann bon travay ki PMSD inn fer se dernie tan. Pa bliye, 2005, 2010, 2014, nou res eli, nou res plebisite par lepep, lepep anvi nou la, par nou bon travay, par nou rezilta lor rezilta ki nou finn amene. Lopozision pou dir ki PMSD inn konn fer lalianse. E vwala, lopozision, bonom. Lot zour la, mo tann Rajesh Bhagwan ape koze, li dir koumsa, zordi MMM pou al tousel. Michael, mo sir letan Rajesh ti pe dir sa, li riy limem. Li riy limem parski li kone ki zordi sa MMM la, li napa pou kapav al tousel dan enn eleksion. MMM inn kase, bout par bout. Inn kase, bout par bout. Avan eleksion, inn kas an de, e apre eleksion, inn rekase ankor. Sa MMM la, sa MMM la, zordi, li pa mem lonbraz de seki li ti ete avan. Sa osi, nou bizin dimann nou, kifer, ki'nn ariv MMM? MMM, pandan 12 bann lane, li dan lopozision. Ena 3 an ankor pou li ale, li dan lopozision. E lopozision, ki kalite lopozision li fer, Michael? Lopozision artifisiel. Artifisiel. Zis enn kout koumsa, somey kase, li leve, li fer enn ti nimero, apre sa li res trankil. E a enn serten moman, sa MMM la, li fer enn lopozision konplezan. Konplezan avek gouvernman an plas, letan ti pe koz koze, ou kone sa bann gran lamour ki ti ena ant li avek Parti Travayis la, zot inn soutire ki parlman ferme pandan enn an. E dan sa enn an la, zot inn soutire ki tou kalite bann zafer pe fer, pe aste Airbus, pe aste lot, zot inn soutir tousala. E lepep, zordi, inn trouve ki MMM, Paul Bérenger, nou ti kone ki li ti ena enn tit, enn pli bon lider lopozision ki ti ena, li pe perdi sa azordi par lafason ki li pe azir. Ou kalkile, fek ena enn bidze la. Fek ena enn bidze la. Rajesh Bhagwan, ki swadizan bouldozer MMM. Alala, dan parlman, mo papa, o. Ou get lalang kouma pe sorti, o la, zot. E Bérenger, li dan lopozision, li koz 20 minit lor enn bidze. Ou krwar lepep la, li pou aksepte tousala, li? Non. Mo ti ena ankor lezot kestion lor ou kongre, me selman, etan done ki nou lemision pe arete a 5 er, nou pran enn premie lapel. Nou ena Rajesh o telefonn. Rajesh, bonswar. Rajesh, ou ankor la? Wi, wi. Wi, ou ena enn kestion pou Mammad Khodabaccus? Wi, wi. Poz ou kestion. E mo kestion se, ki'nn ariv sa zafer Thierry Henry ti fer aksidan la? Sa nou finn explike, enn aksidan, se enn aksidan. Personn pa kapav al fer aksidan on purpose. Nou'nn explik li, e tou dimoun inn kone ki Thierry Henry inn fer enn aksidan, e seki finn arive, finn arive. Thierry Henry, so konsians kler, enn aksidan, se enn aksidan. Malerezman, finn ena mordom, e li finn explik li lor la kare kare. Pa bliye, ena boukou dimoun ki'nn koze lor la. Thierry Henry, toulelon, li ti avek lapolis. Li pa ti sove, li pa ti nanye, li ti avek lapolis. Se limem ki telefonn SAMU pou fer SAMU vini. Li res la ziska pran lekor ale. Lapolis finn ale, lerla li, li'nn ale par limem, li'nn al donn so deklarasion. Finn ena konfizion o koumansman. Wi, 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 se enn ti kafouyaz. Ok, me dan aksidan osi, ena kafouyaz. Thierry inn kler. Thierry inn kler lor la, li finn explik so pozision kler. Mo pa trouv kifer bizin ena gran deba ankor lor la. Nou ena Avish o telefonn. Avish, bonswar. Alo? Wi, Avish? Wi, bonswar. Mo ena de kestion pou, bonswar tou lemonn. Bonswar. Bonswar, Avish. Bonswar, Bhai Mammad. Bonswar. Mo ena de kestion pou ou, hein. Wi. Premierman, mo ti antan zenn, seki mo pe trouve, ou kapav explik nou enn tipe kouma dan tou le sirkonskripsion, sirtou dan bann vilaz, nou trouve ki boukou bann zenn pe rasanble deryer le PMSD. Right? E seki nou tou pe trouve, seki nou tou pe trouve. Wi, wi. Right? Ou ti kapav explik enn ti kou kouma sa pe marse, si se listwar ki pe repete dan lezane 68, 69, 70, kouma sa pe pase, hein? E dayer, bon, mem dan sirkonskripsion, mo rapel, oparavan, kan PMSD organiz enn zafer, ou trouv zis enn bis dimoun avek trantenn de personn. Zordi, mo trouv bis lor bis par vintenn, 25 bis ki pe sorti dan sirkonskripsion. Si ou ti kapav explik nou enn ti kou kouma sa pe pase. E mo deziem kestion, lor konferans de pres, Sir Anerood, kot li pe dir, le lider MSM, le mazorite, si dime li pe retir li, se Pravind Jugnauth pou vinn Premie Minis. Me ki ou panse lor la e kouma sa ete dan zot lalians? Mo ekout ou a la radio. Bon, mersi. Sa kamarad la, se Atis. Bon, se mo fek dir li taler la, se bann zenn ki pe ader o PMSD. Mo kontan ki enn kamarad ki pe vinn dir nou dan so landrwa, dan so sirkonskripsion osi, ki bann zenn pe ader dan PMSD. Antie Moris, pa selman bann zenn, me tou dimoun. Nou koz bann zenn. Bann zenn pe adere parski mo finn dir, zot idantifie zot avek PMSD, zot idantifie zot avek nou lider ki zordi linn afirm li kouma enn lider nasional. Parski bann bon travay ki nou pe fer. PMSD inn la, inn fer travay ki bizin, nou ena enn kontra avek elektora. E nou pe fulfil sa kontra ki nou ena avek elektora la. Zordi bann zenn pe trouve PMSD ape travay, nou ena enn lider ki konpetan, ki anvi travay, ena sa laflam de servir la. Se sa zordi Xavier Duval. Li anvi servir so pep, li anvi transform sa Moris la kot fer bon pou viv. Alor, bann zenn trouv sa, zot pe vinn ar nou an mas. E dimans, dimans, tou sa bann zenn la pou ralie. E lot kamarad la inn koze 68, wi. Tou sa bann dimoun ki ti kit nou ape ale la, zot tou ape retourne, Michael. Nou get PMSD azordi. Nou 20 rezional ape marse. Nou ena 473 komite lekol. Savedir dan sak lekol de foot ki ena dan Moris, nou ena enn komite pou sa. Savedir dan tou lavil, dan tou vilaz, PMSD pa zis prezan sinbolikman, non. Li prezan, so prezans reel, so prezans kapav santi dan tou kwin, dan tou rekwin Moris. E tou bann dimoun ki ti kit nou ti ale, zot pe retourn avek nou azordi. Letan zot pe retourn avek nou azordi, nou ti enn gran parti e nou pe pli grandi ankor. Nou pou grandi ankor. Pou vinn lokomotiv Lalians Lepep. Nou pou grandi, nou pou grandi, nou pou grandi. PMSD, li inkontournab. La, li pou bizin plis ki sa. Nou pe grandi parski nou ena antet ki prosenn eleksion, dan sak sirkonskripsion, bizin ena enn kandida PMSD. E se pou sa, azordi kan nou trouv sa. MMM pe trouve, papa, oh. Li pe fini, lerla nou trouv Rajesh pe dir li pe al tousel, oh la, ou pe fer sa, oh, nou. Donk, dan prosenn eleksion, PMSD bizin ena enn kandida dan Nou pe travay lor la seriezman. Dan tout sirkonskripsion. Nou pe travay lor la seriezman, ki la valer ki nou ete zordi, kouma mo dir ou, dan sak sirkonskripsion, nou prezan. Pa zis sinbolik, vremem nou prezan. Ale, nou pas lor deziem kestion de artis ki mo profite, mo osi pou poz ou lakestion. Me ki pozision PMSD konsernan ladeklarasion de Sir Anerood Jugnauth, avan ki li parti? Xavier inn tre kler lor la. Pravind, si Sir Anerood desid pou li retir li, se Pravind ki pou vinn le prosin Premie Minis. Pena okenn problem lor la. Selwi ki kontrol lamazorite a linteryer, right, e li vinn Premie Minis. Me ena pe dir ki zot pe donn enn lot interpretasion a lakonstitision, zot pe dir koumsa ki, anfet, etan done ki Lalians Lepep, kan ou al dan eleksion, se Lalians Lepep ki al dan eleksion, donk le nimero 2 de Lalians Lepep, se Xavier-Luc Duval. Non, okenn moman pa dir sa. Nou dir nimero 1 pou Sir Anerood, nimero 2 pou Xavier. Wi. Ok? Me nou tou, dan nou sibkonsian, nou kone. Nou kone ki si ariv kiksoz, nou pa pans ki pou ariv nanye Sir Anerood. E si Sir Anerood li a deside pou li retir li, selwi ki kontrol lamazorite, li vinn Premie Minis. Se Pravind ki kontrol lamazorite. Pravind ki kontrol lamazorite, li vinn Premie Minis. Pena okenn problem ladan. Me ena pe dir ki se, d'une certaine façon, Pravind pe rant par linpo, mo krwar ena kikenn ki'nn servi le mo. Non, be, zot koz seki zot anvi koze, me la, Pravind, se ki li lider parti MSM. Parti MSM, ena pli boukou dimoun dan Lalians Lepep, e otomatik, li vinn Premie Minis. Nou ena Vishal o telefonn. Vishal, bonswar. Vishal, ankor avek nou? Alo, wi. Wi, Mamad Khodabaccus pe ekout ou. Alo? Wi, wi, poz ou kestion, Vishal. Wi. Bon apremidi, misie Mamad. Wi. Mwa, seki mo ti anvi dir konsernan le PMSD, ena bann bandrol ki'nn fixe partou e rezilta lor rezilta, ke bandrol PMSD. E ou bizin konn bien ki PMSD aktielman, li dan enn alians. Ok? Eski nou bizin konpran sa rezilta la? Se le rezilta personel de PMSD oubien de lalians gouvernmantal? Nou dan Lalians Lepep. Dan enn lalians, nou pa kapav travay an izolasion. Nou bizin koudme tou bann kamarad dan lalians ete. Me nou, PMSD, nou satisfe avek fason ki nou pe azir. Nou satisfe fason ki nou bann minis ape travay. Nou pe rann lapel. Xavier, kouma mo finn dir ou, dan tou sa bann minister ki li finn fer la, linn rann lapel. Linn kit so lanprint partou. Nou pran lintegrasion sosial. Letan Xavier ti dan lintegrasion sosial, ou kone ti ena enn plas ki ti apel Karo Kaliptis, koste avek Ros Bwa, kot dimoun pa ti anvi al laba, per pou al laba. Xavier, letan ti vinn minis lintegrasion sosial, li transform sa. Azordi, sa finn vinn rezidans Kaliptis, kot ena lakaz beton, ena sime, ena lalimier. Ou kapav ale. Pa rezilta sa, bos? Li nepli enn pos de povrete ou? Li nepli, bannla, e nou finn Ou pe dir ki li nepli enn pos de povrete? Wi, nou donn zot enn mwayin pou zot sorti dan sa leta ki zot ti pe viv la. Lakaz an tol, an karton, an dibwa, nou kraz tousala, nou fer lakaz beton, sime, lalimier. Savedir nou donn zot enn lif pou zot kapav monte dan lavi. Donk, mo krwar kestion Vishal, sete eski kan PMSD pe dir sa, li pe dir rezilta lor rezilta, se PMSD pe amenn rezilta lor rezilta? Be wi, nou amenn rezilta. Pa gouvernman. Non, nou bizin lapwi gouvernman, me PMSD, nou amenn nou rezilta ki nou bizin. Nou ena enn kontra avek lepep pou travay pou zot, dan zot lintere, pou amelior zot lavi, pou fer bon pou viv, nou travay lor la, e nou, nou pe trouve ki bann rezilta la ape vini. Nou PMSD. Nou kan PMSD, nou ena enn lalians, ansam avek lalians, nou pe resi fer li. Me nou pe koz pou nou, PMSD. Nou pran lot lapel, nou ena Ritesh o telefonn. Ritesh, bonswar. Ritesh? Yes, bonzour. Bon, bonzour. Ou kapav poz ou kestion, Mohamed Goolabhak pe ekout ou. Wi, anefe, ou kone, nou, zordi mem la, a se zour, anfet, nou fer enn manifestasion pou kont le minister di tourism. Avek tou sa bann nouvo lalwa seki zot pe amene la, bann ISO, kouma le misie pe dir, zot, anfin, zot satisfe ar seki Xavier pe fer, tousala. Me seki bien malere dedan, seki inn arive zordi, ena enn rasanbleman plis ki 2000 dimoun dan Port Louis, akoz sa bann problem seki Xavier pe gagne gras a Xavier la, parski zot inn met enn lalwa ISO ki mem pa la, zot dir zot pe fer lalwa australien, e nou, nou Morisien isi, me li pa aplikab, ena enn bann zafer kot zot pe touy tou bann ti konstrikter bato, zot dir, alon ziska zanvie, kouma zanvie rantre, tou sa bann ti konstrikter bato la, zot pou nepli ena drwa rantre, parski zot rant enn bato, bato la pa pou norm ISO. Me ladan ena bann dimoun depi, alon dir 50 an, li pe fer bato, li pe ankor travay, so bato zame inn gagn problem, zame bato inn koule, Morisien so bato. Me la, li vini, li dir koumsa, ok, sa bann dimoun la pa pou rant bato, parski zot rant bato, zot pa pou gagn sertifika. Me la, kouma nou pou fer sa? E le problem li la, si, ok, nou dir nou ena enn minis ki la, li pou ekout nou, me malerezman, li pa pe ekout nanye. Nou vini, nou rod gagn randevou avek li, li ferm so desizion, li dir zot pa pou sanz nanye, me mo trouve li ase malere. Pou tou bann piblik mem, zot pe ramas problem. Mo presize pou bann oditer ki mo krwar Vishal pe koz sa manifestasion de bann plezansie zordi, pou... Wi, wi, manifestasion zordi inn fer dan Port Louis avek kelke personn ki finn vinn laba. Me Xavier finn rankontre sa bann plezansie la toutolon. Li'nn explik zot so pozision. E kan zot fini reynion, zot sort deor, zot distort tou so bann fe ki li finn dir zot. Xavier ena enn soz antet. Pou li, sekirite an mer primordial pou li. Li pa kapav les dimoun met lot lavi lot dimoun an peril. E finn ena nef mor lor lamer. Eski nou pou kontign ankor ena dimoun ki pou mor lor lamer? Xavier inn anvi aret sa, regilariz li, met sekirite lor lamer, koumsa dimoun kapav, bann ki kontan al lor lamer, zot ale an tout sekirite. Dimoun aret fer aksidan, aret mor lor lamer. Xavier zame pou tir manze dan labous dimoun. Li toultan li la pou travay dan lintere bann dimoun. Me anmemtan, pa met sekirite dimoun an danze, la li pa korek. Tou seki li finn fer, li anvi ki kan dimoun la pe sorti lor bato, li pe ale, li al fer so latourne, li vini sin e sof. Aret ena lamor lor lamer. Mahamad Koulabakos, mo presiz a nou bann oditer ki nou dan lemision Tempo Laso, pou linstan nou mark enn kourt paz. Tempo Laso. Ou lavwa, ou sime lalimier. The top station for Mauritius. Top FM. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. Salut à tous, c'est Ryan. Retrouvez-moi tous les soirs entre 19h, 22h pour votre émission que vous aimez tant, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. Wi, ou anvi fer plezir lafami, ou anvi fer plezir ou mem, ou anvi ekout enn ti sega, enn ti Bollywood, enn ti remix, enn ti romantik. No problem. Tous les soirs, 19h, 22h, You Are the DJ, powered by Mauritius Telecom. You Are the DJ is brought to you by Mauritius Telecom. Tempo Laso. Ou lavwa, ou sime lalimier. Nou de retour sur le plateau de Tempo Laso avek nou linvite, Mahamad Koulabakos, sekreter zeneral du PMSD. Toutaler, ou'nn koz le rezilta ki PMSD inn amene, me quel est le bilan du gouvernement Valeurs du Jour, Mahamad Koulabakos? Bon, nou pou dres nou bilan gouvernman dan 5 an. Parski li pa enn zafer, kouma dir, ou nek met dan karay, ou tire gato piman la, inn frir. Li pran so letan, li vini, e mo sir, lafason ki nou pe ale, right, nou pou amenn tou bann zafer ki nou finn fer. Nou ti dir kan nou pe ale dan eleksion, nou ti dir nou pou fer enn, de, trwa, kat. Ena plizier kiksoz nou finn fini fer ladan. E bann leres kiksoz pou vini. Nou ti bizin koumans rantre met lord. Nou met lord. Azordi, nou pe met nou o travay. E la, nou pe atann ki sa bann negosiasion ki pe ale la. Mo sir ki nou ena DP World, si sa mars bien, li pou kre enn lot gro boom. Tousala in the pipeline. Mo sir apre 5 an, dimoun pou satisfe, zot inn vot Lalians Lepep e zot pou refer konfians Lalians Lepep. Donk, konkretman, mintnan la? La, li la korek la. Nou pe travay. Gouvernman la, nou met li a latas. Nou pe travay, sakenn pe travay de so kote. Progresion la monte. Depi partou kot nou pe ale, ena progresion, ena devlopman, e kot nou pe amenn rises dan pei, lerla nou kapav kre lanplwa, kot dimoun pou kontan pou viv. Ah, nou pran lot lapel, nou ena Camille o telefonn. Camille, Camille, bonswar. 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 Bonswar, Camille, poz ou kestion. Bonswar. Nou pe ekout ou. Pardon? Nou pe ekout ou. Wi. E mwa, mo dir, ansien mer Mahomet Khoudavacas pou nimero 1. Mwa, Vil Fokir. E dan nimero 1, nou kot labit, e nou pe dir, nou panse, nou, ki ena inpe devlopman, bizin panse, bizin fer pou bann zenes. E nou pena bann kwin pou bann zenes, omwin asize, enn sant kominoter. Nou ti pe fer enn lapel ar gouvernman, sirtou ar PMSD, e trouv enn plas par la pou fer enn sant, pou nou enn sant kominoter. Epi pou lamer, mo'nn travay lor lamer 48 an pase. Li vre, parfwa ou trouv bann bato deplorab. Li bizin met enn lord. Parski mo konn lamer, mo konn bato, 48 an kiksoz mo'nn fer lor bato, e bann bato dan lepor, e li vre, bizin met enn lord, li vre. E mo dir Mahomet Khoudavacas, rann nou servis, nou ena enn minis dan nou landrwa, nou fer, dimann li rankont, li dir bizin avoy li let, e enn PMSD. E mo sagrin, mo pa zwenn li, si ansien mer sipoze, ki fwa ti kapav eli dan nou landrwa, e mo fer enn lapel ki koriz sa minis la, fer li konpran ki li kot labit, labit nou pa enn lil, nou dan Moris mem. Mersi, mo ekoute ala. Ekout sa, li bon ki ena dimoun pe reazir ki bizin met lord lor lamer. E sa se lintansion Xavier kan li pe fer sa bann zafer la. Met lord lor lamer, ki dimoun al anmer an sekirite. E deziem, se ki kan nou pe koz sant labit, dan sant pou bann zenn, nou, kouma mo'nn dir taler la, PMSD, bann zenn avek nou. E nou ena lintansion pou reget sa bann zenn la. Nou ena sant labit ki minisipalite, nou pran desizion pou nou renov sant labit, e lerla kot bann zenn dan labit kapav ale, al laba. Kant Alain Wong, Alain Wong pe fer enn travay formidab. Non, li ou korize, ou pran. Non, ki pe fer bien, piti la. Alain Wong pe fer tre, tre bien. Alain Wong dan so minis de lanvironnman, kot li pe ale partou, li pe al get partou, li pran sa travay minis de lanvironnman tre o serye, tre o serye. Kot li pe al lor tou bann laplaz, lor tou bann larivier, kot ena problem, li pe ale, li pe al gete, li pran sa a ker, sa travay minis de lanvironnman la. E nou tre satisfe travay ki Alain Wong ape fer, e nou dir li kontign lor sa bonn vwa la, e, me touzour, ena bizin enn ameliorasion, me mo pa krwar sa fer ki bizin korize la, se fos. Madam Wong ape fer so travay kouma bizin, e nou, nou tre satisfe avek travay ki Alain Wong ape fer. Nou pran lot lapel, nou ena Antoine o telefonn. Antoine, bonswar. Alo, bon apremidi. Bon apremidi, Antoine. Bon apremidi, bhai Mamad. Bon apremidi. Ou kone, toultan mo tann ou koze rezilta lor rezilta la. Wi. Me ler mo tann sa, mo riye. Rezilta lor rezilta. Dan ansien gouvernman, Misie Xavier ti laba. Apre nou tann dir de kof. Apre nou tann BAI. Anfin, nou tande seki nou tande. Misie Xavier ti laba sa. La, sa kou la, Misie Xavier pa isi. La, nou tann 19 milion, sipa avoka, sipa kiksoz. Apre, nou tann Lom Koldo laba. Ki ta sa, dan nimero 7. E mo krwar Poudre d'Or tou dan nimero 7 mem. Lor mo gol lor laba, li konverti larzan an bar lor. Tousala rezilta lor rezilta sa. Alor, mo donn enn gran bravo. E ki mo pou dir ou, la, lepep la gete konbien bar lor li pou gagne, e ki ou pou kapav fer. Parski mwa, mo trouve ou pa pou kapav fer nanye, parski la, sa difikilte ki pe vini avek petet lasesres, lapanik, e sirtou la, pou ranplas sa Aniroud, e zot Non, nou pa kapav vinn bann zwazo de mauvais augure. Nou gouvernman pe ale trankil, e nou PMSD, nou satisfe. Kouma mo finn dir taler la, trwa eleksion de fil, nou finn eli. Lepep, elektora inn eli anou. Parski elektora la kone ki PMSD, dan tou gouvernman ki PMSD finn ena, nou finn azir kouma enn katalizer. Savedir nou finn la, nou finn fer progre akselere. Lepep konpran sa. Nou la de plin drwa dan gouvernman e nou pe travay dan lintere sa popilasion la. Nou ena enn kontra e nou pou respekte sa kontra ki nou ena avek elektora la. E se pou sa ki nou trouve ki le 25, kan nou pe ale dan Ebene, dan lekol otelier Sir Gaëtan Duval, kouma mo dir, sa pou vinn enn evennman. Enn evennman kot nou bann zenn pou vinn montre ki PMSD li la. Zot an PMSD. Parski nou finn montre nou sinserite, nou finn montre nou konpetans, nou finn montre ki nou ena enn lider. Enn dernie kestion, Matt Kola-Bacchus. Be, si Sir Anerood Jugnauth ale, bon, li dir li pe ale, be, li pou res dan Konsey de Minis, li pou res kom backbencher ou li pou enn partiel? Sa, mwa, mo krwar pou bizin dimann Sir Anerood ki so lintansion pou fer. Si zame ena enn partiel, eski Lalians Lepep pre pou afront partiel? Ah wi, ah wi. Anytime. Anytime nou pre pou nou ale al o konba. Zame nou kile. Zame nou kile nou. Nou pou ale ansam avek nou lekip Lalians Lepep e nou pou ale lor terin, nou pou al manze kare kare e mo sir ki nou pou retourne viktorie. E ansam PMSD, kouma mo dir ou, le 25, le 25, bann zenn bizin retrouv zot dan Ebene, lekol otelier Sir Gaëtan Duval. Li pou levennman di septam, petet enn bann gro levennman. Pa bliye, le 17 avril, nou ti fer enn gran levennman. Sel parti politik ki ti kapav amenn 15 000 dimoun dan enn kongre. E la, kelke milie zenn pou vini le 25, kot levennman di mwa pou sa kongre de zenn la. Nou kit ou lor sa bann propo la, lor sa bann mo la. Toutswit, nou retrouv le Grand Journal e par la swit, Hard Talk, anime par Habib Mosaeb, ki pou lor National Minimum Wage. Tempo la so. Ou lavwa, ou sime lalimier. Top FM. Top FM, where it all happens. Island, 24 hours a day. This is Top FM Network News. On the hour, every hour. Le grand journal de 17h avec Dushila Mansingh. Bon après-midi, Dushila. Bon après-midi, Kevin. Bon après-midi à tous. Au sommaire de ce journal, Heritage City, le Central CID a effectué une descente chez Gérard Sanspeur ce matin. Toujours dans le cadre de cette affaire, l'avocat du special advisor de Pravind Jugnauth, Maître Raouf Gulbul, déplore la façon de faire de la police. Aux Casernes centrales, toujours, Kailash Trilochon a porté plainte contre Sir Anerood Jugnauth et Pravind Jugnauth. Meurtre de Jacques Bathilde, forte mobilisation policière cet après-midi à Mont Roche pour une reconstitution des faits. Dans le reste sur l'actualité, salmonelle, 115 poulaillers déclarés zone infectée. PSSC acte, Lopsy annonce une série de manifestations à partir de vendredi. Vol de 8 millions de roupies dans un bureau de change, un suspect retrouve la liberté après 7 mois de détention. Grave accident au Battelage hier soir, deux personnes dans un état critique. À l'étranger en France, fraude fiscale, 3 ans de prison ferme requis contre l'ex-ministre Jérôme Cahuzac. Bon après-midi à tous. Descente chez Gérard Sanspeur, Maître Raouf Gulbul déplore la manière de faire la police. Trois enquêteurs du Central CID s'étaient rendus au domicile du conseiller spécial de Pravind Jugnauth tôt ce matin. Cela suite à la déposition du ministre Chibana après le gel du projet Heritage City. Maître Raouf Gulbul, un des hommes de loi de Gérard Sanspeur, s'est rendu aux Casernes centrales cet après-midi pour prendre connaissance de la nature de la convocation de son client. Il affirme qu'à aucun moment son client ne risquait une arrestation. Il déplore aussi la façon de faire de la police. Nou rasire mintnan ki a okenn moman pa finn ena okenn lord darestasion sur Misie Sanspeur. E aler kot mo pe koz avek zot la, pena okenn lord darestasion. Misie Sanspeur, li pe travay, li enn om lib, li res lib. Lapolis finn donn nou sa garanti la. E sa, bizin fer sa resortir tre kler. Parski nou tande gramatin, se pa Misie Sanspeur pou arete, ki pou arive. Non. Deziem, nou ena enn lanket a la Central CID e li konsern Heritage City. Se enn zafer konplike, se enn lanket ki pou demann boukou de resours. Se lezanketer bizin gagn akse a sertin dokiman. E si Misie Sanspeur ena pou vinn donn so version, li osi ena bann dokiman ki li pou kapav prodwir devan le Central CID. Me sa bann dokiman ki nou pe koze la, se bann dokiman otman sansib, proteze par lalwa, ki nou pa kapav nek rant dan biro, ou pran, ou tire, ou nek done. Sa pa kapav fer sa. Ena laprosedir. Tou sa la pran letan. Le Central CID bizin pran so letan pou li fer so lanket, li etidie le dosie, li get bann pwin de drwa ki souleve dedan, li gagn rankont avek so bann avoka, e nou osi, nou bann avoka isi, nou rankont, nou sesion travay, e si bizin Misie Sanspeur, li pou vini. Me nou rasire osi ki lanket la, li pa pou fer, kouma dir, nek pran dimoun, nek amene, apre arete, apre sa, gete ki lanket ki pou fer, non. Lanket bizin fer an profonder, dabor, e pou etablir si pa ena enn dimoun ki nou kapav trete kom enn sispe ou non. Finalman, Misie Sanspeur, mo dir ar li lib, li pa enn sispe osi dan sa. Atir latansion di sef de la Central CID, nou deplor latitid de sa ofisie finn al laba e lafason dont li finn azir vizavi Misie Sanspeur. Aux Casernes centrales, toujours, Kailash Trilochon porte plainte contre Sir Anerood Jugnauth et Pravind Jugnauth. Certains propos du Premier ministre et du ministre des Finances lui sont restés en travers de la gorge. Maître Kailash Trilochon s'est rendu aux Casernes centrales cet après-midi pour porter plainte contre Sir Anerood Jugnauth et Pravind Jugnauth. Il était accompagné de son homme de loi, Maître Rama Valayden. E petet lepep pa kone ki sa li enn ofans sou seksion 296 nou kod penal. Li osi enn ofans sou seksion 46 ICT Act. Donk, vwala, mo pe vinn fer mo deklarasion kont sa.